Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Allahumma alimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an. Hurmatlı okuçlar, biz Muhtasarul Kudri adlı kitapten sabahımızı ulantıdayız. Ötken sabahta pitir sadakasını aytıp oşol jege kelip токтогон элек. Аны менен zekat kitabı аяктады. Bugünkü jaңы сабагыбыз Кудайым буйруса орозо тууралуу. Allah Ta'ala туура түшүнүк берсин жана башкаларга дагы жеткирүүгө мүмкүнчүлүк берсин. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabus Savmi. Бул китеп орозо тууралуу дейт. Башка китептер сыяктуу эле орозодо дагы өзүнүн лексикалык жана терминологиялык мааниси бар. Савм деген сөздүн лексикалык мааниси бул тыйылуу. Тыйылуу деп коёлу. İmsak деп коёт, тыйылуу дейли. Мутлак тыйылуу бирок. Бир адам сүйлөөдөн өзүнө тыйса, аны да эле орозо деп атала берет. Жол басуудан өзүнө тыйса, аны да эле савм деп атала берет. Мисалга, ыйык Куран-ы Каримде Аллах Таала мынтип айткан: "Факули инни назарту лир-рахмани савма". Сен айткының, албетте мен Аллах үчүн савымды, башкача айтканда сүйлөөдөн тыйылууду эмне кылганмын, назар кылганмын деп айткының дейт. Мына бул аятка назар салып карай турган болсок, савым деген сөз бул сүйлөөдөн өзүнү тыйууда айтат. Чүнкү ал эми терминологиялык мааниси төмөндө китепте дагы келет, бирок бул жерде да айтып кете берели. Орозо тутуу ниети менен чыныгы таң аткандан баштап күн батканга чейин жеш ичиштен жана жыныстык катнаштан тыйылууду эмне деп коёт экен? Орозо деп коёт. Савым орозо. Аят, хадис, ижма менен фарз болгон амалдардан, достор. Аят менен силер Куранда билесиңер, Бакара сүрөсүндө Аллах Таала эмне деген? А'узу биллахи минаш-шайтонир ражим. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум. О имандуулар, Кудай Таалага ишенгендер, акыретке ишенгендер, пайгамбарларга ишенгендер, силерге башка үмөттөргө орозо тутуу фарз болгону сыяктуу силерге дагы Рамазан айында орозо тутуу фарз кылынды деген аят келет. Туурабы? Бакара менен силер көйүңөр кары келерсиңер. Бул аятты билесиздер. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дагы эмнеси бар? Хадиси бар. Жанагы Буниял Ислам ала хамсин деген хадис бар. Андан тышкары дагы хадистер бар. Ал эми ижма дегенибиз бүт ахли суннат ва жамаатты бекем тутунган мужтахиддердин бардыгы бир добуш менен Рамазан айында орозо тутууну эмне дешкен? Фарз дешкен. Түшүнүктүүбү таксырларым? Ия. Орозо тутуу хижри жыл санагынын 2-чи жылында фарз болгон. Канчанчы эле экен? Хижри жыл санагынын 2-чи жылында фарз болгон. Эми орозо тутуунун özünün farz болуу үчүн шарттары бар таксырларым. Рамазан айында орозо тутуу адамдын мойнуна фарз болуу үчүн özünün шарттары бар. Биринчиси жазгыла. Мусулман болуш керек. Эң биринчи шарты мусулман болуу. Экинчиси акыл. Үчүнчүсү балагатка жетүү. Бул шарттардын түрүнүн атын эмне дедик? Парз болуу үчүн шарттар. Мусулман болуш керек, акылдуу болуш керек, балагатка жеткен болуш керек. Андыктан капырга, жиндиге, балагатка жете элеке Рамазан айында орозо тутуу эмне эмес? Парз эмес. Парз болбойт. Түшүнүктүү? Я. Ошондой эле дагы эге мусулман дебедикпи? Мусулман эгер бул жанагы ислам мамлекетинде болсо, төрөлүп өскөн болсо, ал эми капырлардын мамлекетинде исламды кабыл кылган адамга орозо деген орозо парз экендиги билсе, ошондо гана парз болот. Мисалга айталы бир чет бир өлкөдө бир адам исламды кабыл кылды да,
Alcada Müslüman çöresi mes. Büt kapırlar. O sözde İslam'da kavul kılsa ağa dar öyle Ramazan ayında orza tutup farz bolu? Bol boy. Kaçan bilse anam farz bolat. Çünkü yemi. İkinci tür şartlı cazgıla. Bu tür şartı şartı vücubil ada deyip koyat. Vücubil ada. Atkaru millet bolu üçün şartlar. Birinci tür şartlar tavulgandan kiyin. Bana etada bir adam Müslüman. Akıllı, balagatka jetken. Emi atkaru üçün kanday şartları var. Atkaru parz boluş üçün. Atkaru parz boluş üçün birinci şartı den soluktun çın bolusu. İkincisi cergiliktiği olu. Emin karakla dostum. Müşkanı koyup karakla. Bir caktı. Canağı birinci tür şartlar tavıldı. Sizin boynunuzda parz boldu. Birok at karu üçün dağın kança şart koşuldu? İki. Den soluk çın boluş gerek. Andıktan oruğan adamga Müslüman al. Akıldı, balagatka jetken birok oru atıp. Ağa oşol orup jatkan kezde at karu Ramazan ayında oruza tutu ne emes? Millet emes. Tutsa da bolot, tutbasa da bolot. Ağa ıhtiyar berilgen. Daro atkaru anın moynuğa emlemez. Oşonda ele musafırga dağın oşonda. Al musulman, akıldı, balagatka jetken birok al saparda jüret. Anın dağın ıhtiyarı var. Karasa oraza tutat, kalavasa kiyin tutu beret. Tutbayt da kiyin tutu beret. Sebebi Kur'an'da ne deyit? وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرَ Sizlerin aranlardan Ramazan ayının içinde kiminler oruluğu bolsun ol. Ce saparda bolsun ol. Anda başka günlerden tutup etsinler bolat degen. Alarga ıhtiyar verilgen. Çünkü canağı jokordağı 3 şart tavılgandan kiyin tömönkü 2 şart tavılsa anan anın moynuna emni olatken? Millet. Atkaru Ramazan ayının içinde atkaru moynuna millet bolat. Çünkü yemi 3. tür şartlı cazgıla. Bunu bu tür şartı şartu sihatil ada deyip koyut. Şartu sihatil ada. Atkaruğu dürüst bolu üçün şartlar. Sizin atkaruğunuz dürüst bolu üçün atkargan amalınız. Tömönkü şartlar tavılış gerek. Oşonda gana dürüst bolot. Birincisi niyet. Hazır tömönde dağın aytabız mı bu? Niyet gerek. İkincisi hayz menen nifastan taza boluş gerek. Çünkü andıktan eğer niyet kılıvasanız, je bolsam ayal hayz bol kalsa, nifas bolso, anın tutkan orozası duruz bol boy. Sebebi şart tavulmadı. Şart emneli, hayz menen nifastan taza boluz. Kança tür şart yazdık dostlar? Üç tür. Birincisi, millet bolu şartları. İkincisi, atkaru millet bolu şartı, atkaruğunun millet bolu için şartları. Üçüncüsü, atkaruğanlığımız, dürüst boluğunun nesi? Atkaruğumuz, dürüst bolu için şartları. Üç tür şart yazdık. Düşünüktü mü? Evet. Emin, kitapka kayra kayırlarız. Karanızlar. As-savmu darbani, vacibun ve naflun. Orozo iki bölükke bölünür deydi. Vacip orozo, anan nafıl orozo deydi. Kança var iken? Ekige bölüp jatat. Orozo iki bölükke bölünür. Vacip cana nafıl. Negizinin orozo, orozo. Bir kança türge bölünür taksıların. Çünkü orozonun türü ökü veremez. Bir kança türge bölünür. Cazgıla. Birinci parz orozo olur. Bu cede ekige bölüngen negizi köve de bölünür bu. Birinci parz orozo. Al Ramazan ayının orozosunu tutu, anın kazasını tutu, anan kafarat orozosu. Parz orozolu kaçırırken Ramazan ayının orozosunu tutası tutu farz. Kazasını tutu farz, anan kafarat orozolu farz. İkincisi vacip orozo. İkincisi vacip orozo. Al nazır kılıngan orozo. Arnalganı, men oğlum Esen Aman mesela askerden kelse Allah üçün ne kılam dedi? Orozo tutam dedi, nazır orozo. Üçüncüsü sünnet orozo.
Al Aşura günü ağa bir gün koşup oruza tutu. Aşura, genel Muharrem ayının 9-10. Çıslasında oruza tutu degen söz. Bu sünnet amallarına girer. Afun bu? Evet. Ya. Törtüncüsü, müstahap oruza al her bir ayda 3 gün oruza tutu. Her bir ayda 3 gün oruza tutu. Her bir aydın 13. 14. 15. çıslalarında oruza tutu. Cuma günü oruza tutu. Arafa günü oruza tutu. Bunlar şu müstahap, yakşı amallarına girer. Kandayken her bir ayda 3 gün. Anan ne dedik? 13. 14. 15. yıllarda oruza tutu. Cuma günü oruza tutu. Elbette ki bir kitapta de makruh deyip gelip. Birok köpçülük alımlar ne deyip koyat? Makruh emes cuma günü özünün yalgız oruza tutu deyip gelip. Anan Arafa günü oruza tutu. Kurban ayit gününün nesi? Bir gün murun. Arafa deyip koyuyoruz o bizde. Ertesi kurban ayit degen günü oruza tutu. Andan ki 5. türü makruh tanzihi oruza var. Makruh neyken? Tanzihi. Al Aşura günü gana oruza tutu. 10. çıslada gana tutu da. Bir gün koş boy. Ceb olsam 6. günü gana atayın 6. günde oruza tutu. Spesialinden ne kılasız? 6. günde oruza tutas. 6. günü kimlerin nemesi? Başka dinliğin ökülleri. Ha? Biz oşun için 6 günde oruza tutuğuz. Hem ne olatken atayın oruza tutuğuz. Makruh bulut. Birok eğer 6. günü var mı? Adatta tutkan oruza oğuz günge ne olup kese? Tuş gelip kalsa al makruh emez. Adatta siz oruza tutasız. Oşul künge kokus. Safpade ne olup tuş gelip kalsa anda nesi yok? Problema? Yok taksın. Ana altıncısı makruh tahrimi oruza. Makruh tahrimi oruza. Al iki ayet günü anan kurban ayetten 3 gün kiyin oruza tuttuğunu ayet taksın. Çünkü İki ayet günü canağından 3 gün kiyin var o kurban ayetten 3 gün kiyin. Bayanga takbir taşırı gayet atırgan günlerde oruza tutu emleken makruh tahrimi olad. Kurban ayetten kiyin mi? 3 gün. No. Bunlarda bir negiz katarında esin ergal olasınlar bir programa katarında paydası diyetti. Adam millet orozolar kayra kançaga bölünür taksalar mı? 13 türge bölünür. Millet orozolar 13 türge bölünür. Alardın cetevi uda uda tutu millet. Cetevini kança tutu kanda tutuş gereken uda uda üzgültüksüz tutuşunuz gerek. Oruçlar aytkanda neprerivna. Ortada da bir gün tutu, bir ikinci gün tutmay degen düşünük bolboyt. Uda uda tutu millet bolot. Birincisi Ramazan ayının orozosu. Bunu men bir gün tutayın, iki gün es alayın degen söz bolboyt da turabı. Deniz oğlunun çımbı. Günde tutul sizge ne olup kalat? Millet bolot. İkincisi, bir adam başka bir adamda öltüre turgan bolsa, şariat boyunca ağa ştraf salınat, anan dağın emne verilet, kafarat töleyt da, oşol kafaratta orozosu var. Oşol orozonu uda uda tutu millet bolot. Üçüncüsü, zihardın kafaratı. Zihardı bilesin eri? Ya, zihar degeni, bu eğer de bir kişi tömendeki inke dedim talak kitabında bir kişi özün ayalına mintiva etti sen mağa apamının arkası sıyaktı olsun ya sanı sıyaktı olsun degen sözleri de aytattı. Ha? O şonda da jatkanda ayalının apasının kaysıl miçesinde karoğa mümkün emes bolsa oşol miçege ayalını salıştırsa o şonda zihar bolup kalat. Başkaça aytkanda ağa koşulu haram bolup kalat. Ağa koşulu için sen birinci ştraf tödeysin, anan sağa ruhsat verilet kayra ayalınız menin jakındı kılığa. Düşünüz mü? Oşonun kafaratı var. Kafaratı kolda azat kılığı kerek, anan azat kılığa basan 2 ay orada tutuş kerek. Oşol 2 ayda uda uda tutuş kerek. Andan kiyin, antın kafaratı. Antıkı. Antın kafaratı da kandayken? Uda uda. Uda uda. Anan Ramazan ayının orozosun kafaratı. Yazınlar mı? Andan kiyin günü belgilengen nazırın nemesi? Nazır orozos. Günü belgilengen nazır.
nazır. Cana ant oroz olsun kafaratı değil. Ant içsin, antı bulsan ne millet bulur? Kafarat millet bulur mu? O şunu uda uda tutuş gerekli taksırım. Ana neyin akırsı? Vacip itikafın oroz olsun. Vacip itikaf. Eğer de bir adam nazır kılsa da ben itikaf kovaturam de bu. Al kişi emne beni itikaf kovaturat. Orozo menen da, itikaf orozo menen çoğu bolobu? Çoğu bolot. Vacip itikafta niyet kılgan kezde, misalga men 5-6 gün vacip itikafka oturam dedi de nazar kılıp arınadı. Oşonda oşonu uda uda tutuğu neyken orozosunu? Millet bolot. Hop, 6 olsun uda uda tutuğu millet emez. 13 bede jalpı? 6 o millet emez. Alar tömönkülü. Ramazanın kazası. Ramazan ayında oroza tutmadık. Kim kazasını tutkanda biz anı uda uda tutu neymez? Millet emez. Bir gün tutup, ikinci gün es alıp, üçüncü gün tutup, dördüncü gün es alsak bolat. İkincisi, kiron menen mut'anın orozoları. Bu kiron menen muta acılıkka vargandarga işeli bir temalar. Size yazıp koyu verirler, kelecekte temaga kelgende esinirge salam ben. Üçüncüsü, acılıkta çaç alığının kafaratının cezasının orozosu var. Ha? Acılıkta bir ödü çaç alsanız ştraf var da. Oşol ştraftın orozosunun da neyse kalsın kafaratını uda uda tutuş gerek. Hop. Acılıkta sayıktın cezasının kafaratı. Bu acılık temasında bunlarda vardığını düşünüyorsunuz. Hazır cazık ete vergiler kim paydası diye bulun. Andan ki ubaktı belgilengen emes nazır orozo. Ubaktı belgilengen emes. Men oroza tutam dedin Allah için. Anı da uda uda tutu emlemezken millet emez. Kalagan gününüz tutup kalagan gününüz es alsanız bolo verir. Hop. Anan oroza tutam deyip ant içilgen orozo. Vallah men 5 gün misalga oroza tutam deyip aytkan bolso bir kişi aga emlemezken uda uda tutu millet emez. Üzgültük menen tutsa neyken bolo verir. Düşünüklü bir taksalarım. Emin kayra kitapka kaytalı. Ne dedi? As-savmu darbani vacibun ve naflun. Savm iki bölükke bölünür. Vacip cana nafl dedi. Fal vacibu darbani. Demek vacip orozu kayra ikiye bölünür taksıları. Minhuma yataallaku bi zamanin bi aynihi. Kasavmi ramadan ve nadril muayyan. Al türlerden biri belgili bir vakıtka ne olgun? Çektelgen, baylangan. Vakıtı çektelgen. Ce şariat taraftan çektelet. Vakıtı belgilengen. Ce adam özü belgileyt. Misalga Ramazan ayı. Ramazan ayının orozosunu Allah Ta'ala belgilegen. Siz anı özgörtkönge emneğiniz yok. Hukuk yok. Ananı tutam, tiyakkılam, yakalam, cıldıral baysa ana. Femen şahide minkumuş şahra faryasumuhu. Ramazan ayına isen namazı cettiniz mi? Oroza tutsun dedi Allah Teala. Düşündünüz mü? Bunu ne kılatkeniz? Vakıtı belgilengen, vakıtka baylangan ne mi? İkincisi nazır ol muayyan. Nazır ol muayyan degeni siz özünüz. Nazır kılasık o. Men şu oruğumdan ayıksam cuma günü oroza tutam dediniz misal. Allah için cuma günü ne kılıberim? Oroza tutam dediniz. Bunun gününü belgilediniz. Gördünüz mü? Siz özünüz belgilediniz. Bunu siz belgilegenge dayındağanga hukukunuz var bu meseleni. Çünkü emi ikiye bölüyor. Birinci türünü karakla. Fayacuzu savmuhu bi niyetin minel layli. Fayacuzu savmuhu bi niyetin minel layli. Demek bu tür orozonu tünnün niyet kılığı menen dürüst bulat. Tünnün niyet kılığı menen ne olat deyit? Dürüst bulat. Emi karanız tündön deyip jatat. En birinci esingirge alıbağılar. Tün deyip şam namazının vakti kirdi tün bolot. Oşol sebepten alımlarımız aytat. Kün batıdan murunca kün batıp jatkan kezde ertengi künün orozosun tutam deyip niyet kılsa dürüst bol boyut. Ana bir gün sen misalga asırda okudun. Birok kün toluk ne olalek? Batalek. Men ertengi künün orozosun tutam desen al niyetin jarabaydı. Tün deyip kaysıl vaktan başlatken? Şam'dan. Şam kün battı, anan başlatı taksırı. O sonun için, kazan minel layli dedi, esinizlerge alınızlar. Kün batıdan murun, ertengi gününce kün batıp jatkan kezde, ertengi günün orozosun niyet kılığı emlemez, durus emez. Bu bir mesele. İkinci mesele, niyet temasında.
Ar bizdin alimlarımızın köpçülüğünün köz karaşı boyunca Ramazan ayının ar bir gününde niyet kılış şart. Ar bir gününde canı niyet kılış gerek. Elbette ki bir alimlerden fikri var. Bir niyet kılıp koysan yetiştiği bolat degen. Birok en doğrusu kaysıleken? Ar bir günü canı niyet kılış gerek. Çünkü bu taksılarım. Ondan ki kayna bir derece biz suhur ceviz go. Buna oşul suhur dağın Ramazan ayında suhur ceş niyetin orduna ötet. Suhurga turdunuz bu, siz emne kılgan bolu hesaptelesiz? Niyet kılgan bolu hesaptelesiz. Çünkü da bu bir. Anan birok kanay deyin azı bulacaklar dağın masile kelet. Eğer de tünde niyet kılalmasanız, başka vakta niyet kılsanız bolot degen. Masele keledi hazır. Tünde niyet kılalmadınız, siz suhurga turalmadınız. O zaman kitabın kullanısını karakla da. Fa innam yanvi hatta asbaha aczaat hu niyatu ma baynahu ve bayna zaval. Demek eğer tan atkanga çeyin niyet kılbasa deydi. Tan atkanga çeyin niyet kılbasa, anda o zaman tan atkandan baştap çak tüşkü çeyin niyet kılığı ne olup niyet kılığı niyet kılsa yetiştiği bolot deydi. Düşünüyor sözümü? Emi karakla, uşul cerde bizim mazhapta tünle niyet kılsan da bolot, kündüzle niyet kılsan emneken? Bolot. Birok talaştan kotulu maksatında tünle niyet kılacakşı. Sebebi Şafii mazhapta sözsüz türde tünle niyet kılınış gerek. Şafii mazhapta. O zaman şimdi Cenab-ı başında darat kitabında ait kamnesinizdir de ki bir talaştuğun meseleleri var. O zaman talaşsız yolunu tandap atkaru ne? Cakşı amal, mustahab amallardan katarına gelir. Daim ila itip gelemek o mu? O şol ereceğini koldan tünden niyet kılgandığımız emneken cakşı olur. Birok tünden niyet kılalvadık. Misalı, niyet kılalvadık mı? Ertesi zavallığa çeyin, kün oğanga çeyin niyet kılsa bolot deyip bu cerde itip jatadı. Bir nesini cakşı etsiniz evinizler. Kündüz deyip emnen aytat. Kündüz deyip bu çınığı tanıtkandan baştap şariatta. Kün batkanga çeyinki vakıtta aytat. A lugavi leksikalık жагынан күн чыккандан баштап күн батканча чейинге вакытты айтат. Экөөнүн ортосунда эмне бар? Айырма бар. Чыныгы таң аткандан күн батканга чейин, күн чыккандан күн батканга чейин. Ошон үчүн бул жерде азыр чак түштө эмне деп жатат? Мындай күн ооганга чейин ниет кылса болот деп жатат. Пешин вактыга чейин деп жатат да, бирок эң туурасы чак түшкө чейин ниет кылыш керек. Чак түштөн кийинки ниетиңиз жарабай калат. Niyet kündüzdün carımıdan murun tavalış gerek. Şunu esen çıkar bakla. Kaysıl vakta tavalış gerekken kündüzdün carımıdan murun. Kündüzdün köpçülük bölügünde niyet kılgan buluşmanız gerek. A, çak düştüğün kiyin bol oturgan olsa al ne oldu? Carım bol kaldı. Kündüzdün köpçülük bölügü mesal. Ortosu bol kaldı da orto çeyni bol kaldı. Şunu zaten kitaplarda o şunun için bu cerde bana kitapta kün oğanga çeyin deyip jatat. Başka kitaplarda kaysıl yerde çeyin etken çak tüşkö çeyin. Bunda peşindi körsetip atat tiyakta peşinge jetpeyt. Çak tüşkö jetpeyt daşe. Düşününgizler ha oşol sözge fatva berilgen. Çak tüşkö çeyin niyet kılıp alış kerek. Bu bir. Ekinci mesele. Emi oşol kündüz niyet kıldınız. Tünde niyet kıla albay kaldınız. Tünde bir sebep menen ne olup kaldı? Uktap kaldınız aytalı niyet kılmadınız. Tanga çıkkandan ki niyet kılsa bolat dedik o misalga uktap kaldın aytalı. Bamdat vakta saat 6'da 7'de turdunuz bu Bamdat vakta hazırlıklarını Allah'a turgan mısak 7'de turdunuz değil. Ce 7 yarımda turup kaldınız. Ce mümkün vapşeyle uktap kalıp 9-10'da turgan buluşunuz mümkün. Oşundan siz niyet kılsanız dürüst bolot deyip jatat kitaba. Birok emne deyip niyet kılışınız gerek. Men bugünkü çınığı tan atkandan baştap oroza tutuğunu niyet kıldım deşiniz gerek. Men uşul saatten baştap oroza tutuğunu niyet kıldım deseniz dürüst bol boyut. Şunu ortasına bir sözüm mü? Kanday niyet kılış gereken? Uşul çınığı tan atkandan baştap oroza tutuğunu niyet kıldım. Hazırkı saatten baştap oroza tutuğunu niyet kıldım deseniz niyetiniz ne olmayı? Durus? Bolboy kalat taksırı. Çünkü anan uşul niyetti, niyet devamlen ayta desek kitabınızda da kalsınlar. Anna niyata hiye ma'rifatun bi kalbihi ayya savmin yasum. Niyet degen söz yüreğimenin kaysıl orozon tutup jatkanlığını bilüüsü deydi. Siz kaysıl orozon tutup jatasız, o şunu bilseniz o şol yüreğdeki niyet bolu hesapteledi. Birok vasunnatu ayyatalaffaza biha bilisanihi. Sünnet emneken
Tili menen niyet kılu. Sünnet kandayken? Tili menen. Men ertengi günün orozosunu Allah üçün tutuğunu emne kıldım? Niyet kıldım dep koyuyoruz. Tili menen. Biz de Arapçası ne deyiz? وَلِسَوْ مِنْ غَدٍ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ الَّذ۪ي فَرِيدَةً نَوَيْنَا Yeki navaytu. Dura bu? Köptük türde açsak hem cevapın cemaat menem bozuk. Ertengi günü parz bolgon ertengi günü orozosunu niyet kılın deyiz. Mer kim ar türde açan? Bulu veret. Kıskası ertengi orozosu tuttun desen bulu veret. Anandağın bul cerde ayta turgan masele taksirlarım. Uşul maselede. Ramazan ayında. Ramazan ayında siz kanday niyet kılsanız da farzını orduğa ötüp etet. Ten soluğunuz çığın, jergilikti adam bolsanız, parzda niyet kılsanız da ile parzdan ötöd, nafıl niyet kılsanız da ile parzdan ötöd, nazır niyet kılsanız da ile parzdan ötöd, kaza niyet kılsanız da ile parzdan ötüp ketet. Siz Kuday Taala belgilegen nerseni özgörtü albaysız. Ramazan ayını Kuday Taala emne kılgan? Belgilegen siz anı özgörtü albaysız. Çünkü kanday, jönele orozo tutam deyip niyet kılıp koysan da ile emne olup ketet? Farz bol kütü öğret. Men nafıl deseniz de farz bol kütü öğret. Kaza deseniz de farz bol kütü öğret. Birok şartı hem ne? Cergülüktü. Anan ne oluşunuz gerek? Den soluk çın buluş gerek. Anan cergülüktü emez, musafır olup, orup jatkan kezde men kaza niyet kılsam deseniz, kazadan ötük ete tam. Sebebi al cerde, Ramazan ayında tut, oruza tutu sizge ne mesele? Farz emesele. Çünkü وَالضَّرْبُ الثَّانِي مَا يَثْبُتُ فِي الذِّمَّةِ فِي الذِّمَّةِ كَقَضَاءِ رَمَضَانَ وَالنَّذْرِ الْمُطْلَقِ وَالْكَفَّارَاتِ فَلَا يَجُوزُ صَوْمُهُ إِلَّا بِنِيَّةٍ مِنَ اللَّيْلِ İkinci türüde adamın moynuna millet bolgon oroz olur. Kandaydır bir sebepler menen sizdin moynunuzga emne bolgon jüktelgen oroz olur. Misalga Ramazan ayının kazası. Cev olsam mutlak nazır. Mutlak nazır degeni künü belgilenmegen nazırda aytat. Künü belgilenmegen nazır. Misalga men uşul oruğumdan ayıksam Allah üçün ne kılam? Orozu tutam dediniz. Kününü belgilediniz mi? Yok. Yok. Bunda orozu. Üçüncüsü kafaratlar. Kafaratlarda siz künü belgilengen emes de kaysıl vakta tutsanız ne? Caray beret. Bolgonu tut kıla dep koygon. Kaysıl günü tutsanız bolu veret. Çünkü andıktan bu tür orozonu tünden niyet kılu menen gana durus bolat. Kaysılardı Ramazan ayının kazasın, kafaratlardı, nazırı mutlaktı. Kanday kılışınız gereken tünde turasız, tünden anan belgilep dayındap niyet kılasız. Kündüz turu alıp ben bugün kaza tutam deseniz jaravaydı. Ben bugün nazır tutam deseniz jaravaydı. Çünkü söz, sözsüz tünde turasız, anan belgileysiz, men kaza tutan mı, ce kafara tutan mı, ce nazırı mutlak tutan mı? Afu mu? Tamam. وَالنَّفْلُ كُلُّهُ يَجُوزُ بِنِيَّةٍ قَبْلَ الزَّوَالِ Nafıldardın bardık türü, bayanga çak düştüğün murun niyet kılığı menen durus bolot deydi. Bayanga jokorda atadığa nafıldardı. Sünnet cana nafıldarda atadık mı? Tamam. Misal bir adam 4. günü oruza tutam deyit. Ce panidenlik günü bana bugünkü günü oruza tutam deyit. Bunu buna hazır niyet kılsan caray veret. Bolgonu kanday niyet kılışınız gerek? Çınırı tan atkandan başta oruza tuttuğunu niyet kılın deyip koyuyorsun. Bolo veret. Cegen içkenle bol basanız oruza oru eseptele veret. Afum? وَيَنْبَغِ لِلنَّاسِ اَيْ يَلْتَمِسُوا الْهِلَالَ فِي الْيَوْمِ التَّاسِي وَالْعِشْرِينَ مِنْ شَعْبَانِ فَإِنْ رَأَوْهُ صَوْمُ وَإِنْ غُمَّ عَلَيْهِمْ أَكْمَلُوا عِدَّةَ الشَّعْبَانِ 30 يَوْمًا ثُمَّ صَوْمُ Şaban ayının akırkı günü turalı söz keti batadı. Adamlarga Şaban ayının 29. çılasında aydı izdeyleri, aydı karoları vacip deydi adamlarga. Eğer de aydı körüsü oruza tutuşat, eğer de aydı kör albay, kün bir kök bolup bir kandaydı sebep kör albasa, anda Şaban ayının sanını 30 günü toluktap, andan kin oruza tutuşat deydi. Bu mesele cılda bizde talaş bolgon meselelerden bilesizler. Ay kirdivi kirbedivi de ne olup? Talaş bolat. Ramazan ayı başlaldı bu başlaldı gibi de. Oşunduktan bizdin moynuğuzdağı, musulmanların moynuğa bolgon milletlerden biri taksırın. En birinci Şaban ayını biz uce karışıvız gerek. Mulazı Şaban ve Şaban ayı kaysıl çıslada datada başlaldı. Oşunu birinci eski alış gerek. Misalga
15. bana bizim hazırlıklı kalendermen 15'inde başlandığı, 10'unda başlandığı, 1'inde başlandığı deyip karışımız gerek. Anan esepte barağız da. Turabı Şaban ayın esepte bardık. 29. çıslasından kiyin 30 C Ramazan'ın 1'i olup C Şaban'ın 30'u olup. Kayrı karışımız gerek. Düşündünüz mü? Şaban ayının 29. çıslasından kiyin karayız. Emi oşo Şaban ayının 30'u C Ramazan ayının 1'i. Sebebi İslam'da aylar kanday olup taksılarım? 29 30. 29 30 bolot. 28 degen jok. 31 degen jok. 29 30 bolot. Oşon üçün bul jerde C Şaban'ın 30'u olup kalışı mümkün, C Ramazan'ın 1'i olup kalışı mümkün. Oşon üçün oşol günü biz aydı karışığız gerek. Büyük Müslümanların moyundağı çoğun millet emne aydı çıkıp durup karışığız gerek. Eğer de ay körüne turgan bolsa biz oşol günde emne kılavuz? Ya. Orozo tutavuz. Alemi eğer de ay körünbey turgan bolsa biz tiyaktan Şaban ayını esevini alganız da. Anı 29'a jettik. Daha bir gün koşup durup 30 gün kılavuz da ertesi anan Ramazan ayının 1'i deyip orozo tutup kete veriyoruz. Körünbüsü de ne ay? Düşünüktüğü taksılarım? Ha. Ya. Uşul kündü, uşul kündü. Kaysıl künde vatalat? Şek günü de vatalat taksılarım. Bile sizlere. Bol kündü şek günü de vatalat. Şekli hükün. Nege şek? Ramazan'ın 1'i ve Şaban'ın 30'u. Yemi uşul kündü biz kanday ötkörüşümüz gerek. Bu yılda bizde bolgun problem var. Yılda bizde problem olur. Hem de orzu tutavuz bu tutmayız diye adamlar ekilenip kalır. Kümünge batıp kalır adamlar. Uşul kündü şek gününün orozosunu adatta orozu tutup cürgün adamlarga cakşı. Misalga men aytalı men adatta daima panedelnik günü orozu tutam da. Ha? Ce 4. gün oruza tutam. Ce cuma günü oruza tutam. Canağı Şaban ayının 30'u ce Ramazan ayı 1'i degen gün emnege tuş gelip kaldı. İmenna canağın menin çıslama datama doğru gelip kaldı. Panidelnike. Ha, mağa oşol günün oruzası emneken? Cakşı. Cakşı olu taksırım. Men oşol günün oruzasını tutsam neken? Cakşı. Sebep men adattağı oruzamda niyet kılıp koyam. Nafıl oruza turalım. Nafılımda niyet kılıp koyuverim. Eğer Ramazan ayı olsa Ramazan ayından eseptelip kete veret. Canı yok orada aittik o nafıl niyetimden farz dürüst bolu veret. Eğer de Ramazan ayı bolsa ben özüm adattağı orozumda atkargan bolum. Çünkü oşon da ile oşol künün orozosu hos adamlar üçün. Özgöçü de ilimli adamlar üçün ne olup? Cakşı. Oşol künün orozosunu tutu. İlimli adamlar üçün. İlimdi degende toltra ilimi bar emes. Oşol künün niyetini bilgen adam. Bu mufti elemez. Kazı elemez. Mufti olup, kazı olup oşol künün niyetini bilmegen adam boluşu mümkün. Kan tip oşol künün oruza tutulganı erecesini bilmegen adam boluşu mümkün. Bu yerdeki maksat oşol künün oruza tutuğunu bilgen adam. Kan tip oruza tutuş gerek. Al kandayken kümen bol boy, ekilen bey, şekten bey. Tek kana nafıl niyet kılsanız, oşun niyet, cüröktü, iki caka oyunu hoş gerek cürök. Emne tutam, nafıl tutam degen adamlar için. Ekilen bey turup, şunlara şekten bey turup, nafıl kana tutam de, tutam de bilgen adam, oşun gün nafıl kana tutuş gerek de bilgen adamlarga emneken cakşı olur. Oşun bardığı özgöçü adamların katarına kiret. Oşun günün niyetini, kanday niyet kılını bilgen adamlar. Alemi alardan tışkarı adamlar, taksılırım. Alardan tışkarı adamlarga müftiyat taraftan buyruk berilet. Emi ne gülü deyit? Çak tüş köçeyin, cevey içbey turunuzdar deyit. Çak tüş köçeyin. Ay körünüp kalsa, bilinip kalsa, keşke cetkirgile deyiz niyet kılıp oroz onu. Ay körünbese, anda ozunlarda açkıla degen buyruk berilet alarga. Düşünüktüğü söz, müftiyat emne degen buyruk seçim çıkarış gereken, kütüp durunuzlar, cevey, içbey, kütüp durunuzlar, hı? Kütüp durunuzlar. Eğer de Ramazan ayı olsa kavar berişse, anan niyet kılıp ne kılat? Ulantıp geçişet. Eğer Ramazan ayı ekendigi bilinmese, anda künün carımdan kin, ozunlarda açavergile degen buyruk berilet alarga.
Çünkü bir taksılarım. Al günü ekileniyor mümkün emez taksılarım. Çünkü ya ekileniyor neymez? Mümkün emez. Al günü mesela kaza başka vacip orozalarda tutu mümkün emez. Recep olsam ekileniyor degende hem erten Ramazan bolsa ben Ramazan ayını tutam, bol bolsa ben nafıl tutam deyip aytu da ile jakşı emez. Tek gana emne niyet kılış gerekken? Nafıl gana niyet kılış gerek. Boldu. Oşonda niyet kılarsan oroza tut, bol bolsa janağı el katarı je ve içbe kütüp duruşuñuz gerek. Tüşünüktü? Kitepke karağınızdan. Ve men ra'a hilale Ramazana vahdahu sama ve in lam yakbalil imamu şehadetahu. Kim de kim Ramazan ayını özü jalgız körse. Ramazan ayını emne kıldı? Özü jalgız kördü. Hiç kim körmedi, siz gana kördünüz da. Soma oşol künnün orozosun tutat deyit. Oşol künnün orozosun emne kılat? Tutat. Ya tutat. Eger kançalık imam anın kübölügün kavul kılvasa dağı. Ha? Cumadil aytı da men közüm ötkür kurç men kördüm dedi. Birok muftiyat bu kişinin sözünü emne kılmadı? Kavul kılmadı. Kavul kılmasa dağın cumadıl oşol günü oroza tutuş gerek. Birok oşol günü cumadılga oroza tutu millet bi ce millet emes bi? Eki pikir aytılgan. Kebir alımlarının köz karaşı boyunca oşol günü oroza tutu vücuban deydi, vacip deydi. Ha? Kebir alımda aytad oşol günü cana aydı körgen adamga oroza tutu mustahap deydi. Vacip degenleri dağın var eken hem neken? Mustahap degenleri dağın var. Çünkü bu taksının bir o kitapta da şu mustahap degenini kıyla diye aytılgan da. Değil. Alsız degen de düşünük payda olup da. Vücuban degenini durul muhtarı da şunu dip gelir. Durul muhtar degen kitapta. Ve izâ kâne fî semâi illatun. قبل الإمام شهادة الواحد العدل في رؤية الهلال رجلا كان أو امرأة حرا كان أو عبدا. Eğer de asmanda illet bolsa deydi. İllet bolsa degenden maksat boz düşüp takır asman ne olmay körünmey kaldı. Boz degen düşünüyorsun ya da daha çağ olup kalat ko. Takır işteki körünmey kalat. Cebe olsam küm bürkök olup kaldı. Bürkök. Tuman. Oşonday bol oturgan bolsa anda bir adiletli kişinin kübölügünü imam kavul kılat. Bir adiletli kişi gelip Ali Şeyh diye bir şeyh gelip adiletli de takva kişi gelip ben aydı gördüm dese kavul kılavuz. Meyli al kübölük bergen kişi erkek bir ayalı erkin bir kul bu ayırması yok olması dedi. Küyün bir o emne oluş gerek? Bürkün olgun kezde taksılarım. Ha? فَاِنْ لَمْ يَكُنْ فِي السَّمَاءِ اِلَّةٌ لَمْ تَقْبَلِ الشَّهَادَةَ حَتَّى يَرَوْهُ جَمْعٌ كَثِيرٌ يَقَعُ الْاِلْمُ بِخَبَرِهِمْ Alemi eğer de kün açık bol oturgan bolsa, bir kövmez açık, anda bir çoğun cemaat körböyünce, alardın bergen kabarın benen anık, day, oydun köpçülük bölügünde, 50%'den cokoru işleniş payda bol oturgan dengeldeki bir çoğun cemaat kübölük berböyünce kavul kılınmaydı. Şunadanlı oydun köpçülük bölügünde distriktinde körüşüptür degen de bir çoğun cemaat emne veriş gerek. Ya kübölük veriş gerek. Oşonda gana kavul kılınat. Çünkü bir söz. Ya. Eğer de bir iki kişi kelimeyle bir iki kişi kelimeyle biz aydı kördük dese cara vaydı. Kanda oluş gerek adamın cülögünde işen hiç payda oluş gerek. 50%'den cokoru işeni payda oluş gerek. Ha, şunların aytkan sözü çın aydı körüştür demiş. Şunda bir çoğun cemaat. Emni veriş gerek? Kübölük veriş gerek. Mafhum bu? Ve vaktu savmi min hini tulu'i şems facr-i sani ila gurubi şems. Oroza tutuğunun vakıtı ikinci tan atkandan başlap kün batkanga çeyin deydi. Экинчи таң атқандан баштап күн батқанға чейин. Экинчи таң туралы кайда айтқанбыз? Намаз китебинде. Ошонон ошого чейин жеп ичүү эмне берилет? Уксат берилет. Ошол баштаганда токтотуп туруп, анан күн батқанға чейин орозо тутуунун эмнеси экен таксыларым? Убакты болуп эсептелет.